Gooden Morjen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Reema 15, Varsch 13. Mucht dee Gott, von däm aule Hopninj kjemt, junt derch jun Gloowen en am vollop Freid un Fräd schenkjen, daut june Hopninj derch dän Heiljen Jeist siene Krauft en junt wausen mucht. Foaken em Läwen sieekj wie no Dinja, waut ons saul Tofrädenheit jäwen. Un doch, wan wie dee uk finjen, finj wie toolatst, daut daut nich werkjlich es, waut wie han wullen. Soo es daut Menschenläwen foaken. Wie sieekjen no de Vollkommenheit en aule Dinja. Wie sieekjen no Dinja, waut ons sellen opp emma Tofrädenheit jäwen. Un doch, wan wie daut han, wua wie no jesocht han, dan well wie doch noch emma een bät mea. Wie sieekjen hia opp de Ieed no Leew, no Sechaheit, no Tofrädenheit, derch onse Oabeit, derch de Dinja, waut wie han, derch de Jesellschoft met aundre Menschen. Doch to gooda Latst see wie foaken, daut daut nich opp emma rieekjen deit. Wan de Fräd, waut hia opp Ieed es, daut wudd doonen, waut de Menschen foaken denkjen doonen, wudd wie jlikj väl mea Zeijnisse von Menschen seenen, gaunz derch de Welt. Oba enne Städ finj wie krakjt daut Jäajendeel. Wie finjen Menschen, dee sent ladich, ontofräd un gaunz one Hopninj. Daut gaunz wichtichste Dinkj es, daut wie Christus daut gaunz ieeschte sieekjen doonen un am loten ons Läwen rejieren. Dan woa wie enwoaren, daut hee auleen de Zwakj von aule Leew, Fräd un Freid es, waut opp de Welt to finjen jeft. Gottes Säajen un hab wada een jesäajenden, scheenen